wang ignot behem tu nakulat along nangli tumapan isi birta kimi labang su behem tu nakulat along nangli tum komputer pen cheng loke nangli tum kenang sota sona mung do anta long ponji la pen computer online service la son si pan card apply ka certificate apply la pen kaprek kapachok ponje war size kami nangli tum long pon ni jong si nangli tum ye joy ke nang jia phan puluti la ber kiti mobile number along humri ignore 9957159956 la pen 863802334 Aprangsi nilihin pen Karbi Anglong rat do ana phansitami adap kini kardom nang pajeriklo kardom pinya Adap Abirta long pen nili sami lupi karong hampi Aprangsi birta thepi Central Forest Range Karbi Anglong West Division ingnam rai kom sai khia tumpen puthot ke ong dum ke plak tang atheng pi ke nepon di forong supia dong along gita sorom pu arong along non pu anta tawar kemit hekdun long lelang Jirjar Hansin Janar Mi Chipalong Dun Si Karbi Anglong Mate Arnam Lang Pia Hawar Phan Nong Mekewa Non Birtang Tonten Arjugon Exinam Central Forest Range Karbi Anglong West Division ingnam rai kom sai khia tumpen puthot ke ong dum ke plak tang atheng pi ke nepon Jopar ni theng pi kang hu paru hup mate ingnam atheng pi kapawira phai nang ke bat par pi ajok nam pi ki ru hup chiapor nang te bokbo mason si theklong lason si pai ni phai ko ra trok siar ni ajopor phai kebra chitim apor sitami ACF BB son tok bi pen Japon si opposition team lapen protection team ARM team chelang pesi an ki cham ki chimate RV arum lut ponchok si mithang asai ka chiklem bom ahut harup lira truck si truck registration number ASV2154 ihum lapen hum thom number kavia truck pen ki plak tang ka huwa thengpi disama nam pialong niapdun check bangso kang hu ke plak tang thengpi hi thia dor laki sikalakni anador duji pusi ACF BB son tok bi pen pherang ke thengnu nang thandun lapen thengpi ke plak jong si ington te lepute methang ki dokedam mate tumon pen kasik sakta thedunga sonlo lasi kadu kavya phanta nampi thengpi ke plak kang tonje phansi chuning ripon lo inglong ar lokilir sengsang puan nikelang mi alon dojon ason si theklong tangte imi thang pen jong si lana lahon pon pedat lepute mina long si kisung nang dokok ta thek Difupen Rostom Hanse News Report Public TV Karbi Anglong nalitun da nili office long nang pohumuri pot nili nalitun ban jorol lah alam mangela sono nilitum patumi dik si lompen isi operation plan mo lo je di sama nilalung area thengpi kang hule don puni gari pen puni buat long si nili to operation team seng lo protection staff central range staff and arms hiliki order la nitum home guard do asi nilitum chelang pet nasi patumi dekta nilitum nilalung la dilanggi walong ta 407 ni hum ada kan net dam lo la so wan dep kan aku puthot nilitum khobor long thulo birta arlo joy kan birta long lo je di sama long kumpli number kipa freitang number ka via gari thengpi kang hua gari lut elo thengpi wan bom no ko la som sin litum arjulong la amala so karjulong pen litum tong sikot pen litum atim tim chisimar lo aso teng pen sin litum adim longan paledam nilitum lo honorable forest board chairman kram sasa kami alang li nilitum long anjun apen alang li nilitum banding dan pathedun pik an asing nilitum hada ke dam pen baji ke rajitim sosai chat pun nilitum kele
Amat ingin itu madat baji crazy along pengen gari habida jo ke patul haya gari ni itu ri lo long lap lo. Thing pi pen gari pen sab long lo lapen. To we ajo baji troksi alom sini itu hadak pen agari thing pi hadak pen wan. Apen ke wan hot ke ni itu supik lo. Athe to wara we ing han se amat sini itu JCB si aku JCB wrong to si nar sunila to war pahut to si JCB pensi ihum hum nang pawung si dak main road an pawan si nilitum humpli kang hua gari kami nilitum net one long el dak office long lapen nilitum office ar nothing pensi sis lo sis that pensi kes pabon si nilitum ansong kami lasu kes alu palil Amuni ke neplong apsam neplong masa. awe nilitum kedam pu tuar long tendang siadi do pome pini amasia driver tum agari ci otekang at si habira jo si patu tikang masih karla masih nilitum bangke think pita dolo ya dolo masih nilitum ke arona tang pensi dan agari bang season Kes nomor bang kan kes bangke lagi nilitum punilo itu ke polis kes sekali dan mati di langsung direct lah anak kes langsung kes nomor ini itu bangke nak ini itu investigasi tak kuribom lah kasih detail kes ke mau final itu Yang kesar lah bang so humpli agari long ating ki ela kithi long Jordan ete anam ku pandag long ginang gitu. lan nili tu mata teng ke hiti lah hotel lah la ni baka ateng pili andon ateng pi ke lah theng kiri pen la lok khong perong theng pi phanta beng trok do la pen la tok ti do la pen batam do ke hisab bom lang non sini tu mendik sitame market value bang ke lagi lak ni ke la bang ke Yang kesar nang itu nak kebang ilang ani seminar itu langsung department pe nak pulang so senang itu pasang kiri ke kor basai ke claim nang itu ko kedeng itu pasang dolan. oh nilitum ke la ke kanghu pangke nilitum ke zero tolerance lo nilitum ta the ilitum along ri clear seng pi ki pawir ya jipi bangke nilik ko dundi ako nilihin kan tame la so kiri ke kuruk bangke nilitum ington te nilitum nilija komunik la pen kado kare nalitum media korti tame la pen rat tame nilina chuning ri bangke lalo department der le ke khang un ji gani athe department ke si unlimited staff job lasi kado kare ta nang chito dunji fancy nili chuning ri lo la pen aba putin akorte injir tame ke thegi ding to tame pilo arpu dore lo je ili to makar biang long clear sing ba theng piting pram ke mo isu akai tame reng dog reng ni dolong nangi pulo tangte abang putin tame kerai komo mangke kenan sok ko sinilina itu mar pachini Jirjar Hansin Janarmi Chipalong Dunsi Karbi Anglong Mate Arnam Lang Pia Hawar Phan Nong Mekeva Arnam Lang Pia Hawar Bornirja Sotterang Arong Amikar Kun Sing Hanse Lapen Irene Bepi Alang Lituma Sopo Jirjar Hansin Janarmi Chipalong Dunsi Karbi Anglong Mate Arnam Lang Pia Hawar Phan Nong Mekeva Pinpor Dame Hun Sing Hanse Alang Litum Aprang Keduki Nilip Mai Timongarong Inglong Sikedu Bonta usumar lo kapachari penajok Bornirja Sotterang Arong Sidolo Jirjar Hansia Phan cleared up English High School along Class 5 pen lo pachari dunsi Pining an HS second year Charlie Bomlang an parta kidam tang April chiklo pen Hyderabad along Indian Army training pidunsi training chipa ondun pamelo Lapen kivangji tarik isiarni Rajasthan adet along si Indian Army Akam John Dampo Bangso Birta Arjulong si KCR nam Lang Piarotum Jirjar Hanse hem humri damsi man kido Karbia pohopen archo damno Bang Solong John Lekhe Buson Inti Borchin Thong Teron Anilson Teron Mephu KCR nam Lang Piaro Sorot Teron Chunbang KCR nam Lang Piaro Atum humri damsi an soseki claim kedam dun thekjia phan bidi sori pidun lapen hirjumi hang pidun lo Bangso ka humri damahut nang chethan duna tengke Jirjar Hanse bihek school dun bom apora hut penta football ke pachuan ning hang pik laso joki kat un pika joksi
Indian Army training apora hosita isia ke joy doi puta nang chethandun. Lasi skor Charlie bomapor ahosia jat ason sita ke Charlie ke nang sot puta nang paching nidun. News Report Public TV Karbi Anglong. Churu perfect lo aprang si ferangke tum nilihem na kahum report lapen kesi tum la arnam lang pi aro tum ninga klong pen ang tum phan churu perfect an lo nilimen la ke jerjar han se nerirong la ke nilip mai timong lapen non ke do bom la ke dak asoterang lang mili borner ja along si do bom nili logo Charlie la ke second year ang dengal si Charlie pon bom school life Charlie aprang nang ling te loki Charlie ko school pen nang pass lo lake ladak lang milia long cleared up English high school pen si Charlie pon bom class 5 maning kan pen si Charlie dun la bangke non ki klang mi la agnipat scheme pu isi agnivir la solong sinili dun tangte nang li ladak agnivar scheme long pen ilitum Karbi Anglong pen bang ka andu nang li ka sini la son dum Karbi Anglong pen la bangke ave nilinovet tangte nang li non la bang so Indian Army nang li isi training pen nang li ki untang si nang li ke bang lo kalang lo training petang si bang lo dak hemlong training nang li ke en ba ke konalo training ke en la ke RT center Hyderabad along si en tangte isi ni tu makul long pon tulon nang li training undet pen non la dak kem nang chili la pen non ke bang ji nang li joining ke nang li kwanat tarik si nang li ke barchi la pen hala bang so joining adim nang li phan kunas nang li pan joining ke posting je adim nang li phan thek chima la bangke niliphan posting lage Rajasthan Nasirabad polong lapen nilikedam nang jike tarik isi September chiklo si hadak pali nang po reporting chipinang po lapen ladak hempen ki bar jivek abangke tarik thongke pra isi langso chiklo si bar nang po ladak pen tangte nang linon la isi Indian Army along nang li join dun le la ka to bi stame rat Karbi Anglong rat stum stame nang li phan ke si anong mi apos aya son si ni tum tek long lo la bangke non logo Charlie samartum non first year second year la pen class 10 pen la Charlie bom un hot ke matha nang je bangke Charlie bom hus sitame la ke pathu hin sport anathu la pen kadukave la chinilo football ke pathu pen labang defense anathu ali dopik labang ke nili than pasining tunglo la football pathu cricket pathu la pen running ki un la kadukave ke pathu thek atum phan bangke ka select same joy o la pen Indian Army hala written exam long same asap o ke joy do la pen ki kan anathu kadukave ta ake joy do tangte nang li hala bang so nang li phan hala so training a hot nang li kidu kisung mani hada ko som si nang li training along la an ki undun mala haya puthak nang li ya sak so pen nang li phan pa chili pon jima training lake sung piglo Indian Army training lake chinilo kadu ko vesitame hadak training along kijun pen kisung la pen kidu ke thak me ke janglong le la pen adap kithur baji ki thom ki thur nang pen training ke cheng ha ke sanglong ke baji ke pen baji hini adak an si sanglong chotlo ajo la anarlo an ke training la pen ereng ke so kadu kave sidame chichak nang lo training and bom chiru bom la san si endun bom lo nilisame chipaning ding pen nona bang ke training same misen pen pe judun unlo lalo tangte nang li la bang so Indian Army tangte nang li la Indian Army ki long kana nang li hala bang so akniver ku scheme nang li la so form fill out ki cheng do na hot pen nang li hem nang li parents atu nang li phan supportive nang li phan do ma la bang ke to nang li pai nang li post support do tangte choro partik lo nang li nilitum kado vela media hin ben ke bang cheng lo la pen nang li
pan isi kecil bang lalu nang li pai nang li po tuma amen nang li yang cetat pon nili po men lake hun sing hanse lapen nili pai men bangke iron BP nang li tum korte papan tu ni korte lake bang hini inut pinso do jirolong hanse lapen nimu akibi aluso lidia hanse pi son si pini di phorong so pi arlo alom pherangkia tum humri bom dam bom si di phorong so pi adong along gita sorom pu arong along non puan ta towar kemi thekdun long lelang lapen haladak arong along rong phodo bon sitame haladak arong atum ke non puan ta towar kemi damdun long lelang lapen lokachar li aklim somar atum ke dam kisung kai ke ta jodun elang lapen ki sokyon e atum tong sekot pen kache ponji aphan sitame siksak pik anlok pusi haladak arat atum pherang ke atum karju athengno nang pachini dun lapen non mp election kilik aprangke jongsi labang so tawar nang silam pipon pe lipute non mp election ke nilitum arong arat atum pen ke wot ki pidunji puke akha si nang nilo lapenon labang so aprang pen jongsi tawar nang silam pipon thekser pulote nilitum arong arat atum ke puthot alang litum aphansi pahai pon thupo pusi haladak kedo prong arong arat atum pherang ke atum karju ahot nang chethandon lapen haladak local mec lake joni timong henlo bon sitame alang litum haidet pen non puanta towar ke mesenji aphan nang matha pon pelang pinpor dame haladak ke arong arat atum ke diphorong supi adong along si dodonlo sitame kaching thor amoke non puanta avelang pinpor dame ladak nongnam ka chethang klong diphorong supi along taralang so adonglo lapen no thengpi anung kedo arat atum amatlo bon sitame non puanta kaching thor hekdun longlelang sitame development puke kai keta along along amai along ta hangtarampon pikpiklo lasinon karbia khailo pu nang matha pon ra towar abang nang silam pipon wek tha pusi chuningri padopon lapen karbia khailo pura nang silam pipon po pusi ning chethelo difupen rostom hansi news report public tv Karbi Anglong litum ke program sarang teacher dokha lola pen da sorong ke pardo te gile lo kita sarang lo la puno thempi pen te chite bok hello otara langsa nung di la pon pardo te kalang ho bangke da pun itu da so kambura lo ni lo saya bang da sermanong kambura lo ni ya lalu itu mana culing rin ka si din pen itu mana to war bana tv ko sa ni dar men na full thing no kontraktor apana dakke mana kontraktor men kontraktor to mang ke chini dunde tame war ami thang areng tung sa de si ke wan ki wan hela mang ke si komat to wang ne tame wan ki wan no pun thu tame non bana patang te det lo tin ta ini to mang ke ro to mang sa siksak dak lo tamang Tawara bang mane nang pami pisen na sonte CM MEC unity mo panda chuning rilo ane nilitum ke dugde dapot do ke dam anke dam nisen nahi ko yase nilitum unity mo pan chuning rilo Pinya Adap Abirta bangki lapan sekang toniklo kado kabe panstami domi thakmi kardo